jinis. Becá becí Rohingya koumottú kúci óde endilla hóbor loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Hóbor óiye de, ARSO terrorist group zibá asé, íbaye kemor mazé becá becí zulum gorónor dara pablik ókkol ettefak óiyoré, louwe souwe mariyóre bazar gua fiça dedde yíanolla, itaráttu ar honó rasta nái de yíanolla ekkán kúci óibolla dhál thíkedde endilla fotó loi vidiyo banai, Mog bagiye dron hámla gorédde ziyán Maundore harir mazé zaga asé, yían furafuri ARSOr kobzar mazé aigiyé goi buli hoiyóre ARSOr spikar ókkole hoi aiyédde yíanor mazé becá becí kúci lagon sá. Honó Rohingyar wakiyar mazé endilla fait honó din honó dole gorí no fare, illa ARSO be gorí faijje de, itaráre fura koumottú zuta loi loi support gorón sá buli hoiyóre buzé de pablik ókkole hoi aiyédde yíano lotta zar. Fura koumoré uáno elan gorédde ARSO honódin fissá nozaibóu, muúmikká guli zibá dana asé, íba loi Mogor ura tura thíki faijje buli buzíyoré fura koumottú support goríbolla yó hók bone buli hoiyóre yó hoi aiyédde asé. Endilla dúkabas ARSOre support gorónor mazé koumolla hoddúr faida óibo de, ítara hotá iín fúniyoré ítarattú córom lager buli hoiyóre yó, ítarar torfé manúic asé de, ítara yó becá becí perecanir sáte hoi aiyédde yó asé. ARSO hoóde iínoré ze zentú faro éntu zuta maronnan layek buli hoiyóre buzé de social mediar mazé hámicá thaim dedde. Ítarar torfóttu yó mocora gorédde yíanoré yó dahá zar. Zibá sabar háiya Abdul Korimma asé, íte koumoré aiyóre kúcir sáte zahér gorédde ki buli hoilé, Rohingya koumottú honó decór mazé, honó háicor mazé táka noforibóu. ARSOye Maundore harir mazé zubanor uore ziyán ekkán dhál thíkke fangori, fotór uore Arkan azad goijjé fangoriyóre elan gorér. Sabar háiyaré yar age yó sabar maijjíl de íine nóoiyo. Muúntu zaiyóre yó fura koumottú kuñror gú úriyóre zuta loi latí mara foribóu buli hoiyóre yó mocora diyaiyé de yíano lotta zar. Aziyar hóbor óiye de eddúr.